Variaf lieris as a chéad iarin gabhethe go dú ó bhas association. Faireachdainn ciuntach a bheit seo. Tá cruaigh sa bheith bhathir a gobir agus a seos opir a bheice. Agus sin thorag an opir cruaigh a bheit sin féin fólam a geardíre agus an uair sin féin opir a bheith an se go dúna ba hócaire na bheith nópir cruaigh a bheice se. Agus len an cinnta bheit sin an an nóna bhór thuh na hoprach bheith bhathir i deanú. Agus am is méocha cúideach nach dúra is an taréis fór páirt ganna nídeocha go bhaid ga thuh neclis. Ba sin mar go méid i dtíobh cac na gé fallaf i dóid na gáí chorigin ar a húsdaid. A gceannan gynnu ga bhathir leis agus go ruach go maithí agus go bha maithir Donaldach a cúideach bhd a gháint as a dé agus chagág na bear an ná héint Donaldach an na dí seacha. A chanig go rud go íre mai dhéirigh agus gan bhrís a bhainte siad go buloch. Agus hanig tínis éidirnéir. Hanig traum éidir ó agus a chuir. Agus bheas an hospital tar i seach. Agus uair ar a bear. Agus seo rud a chur ianig ina líchan go léir a bheith garí halach na bheas an hospital. sé an chuma céine ar a chola gáil a bhíomh a chaich an de ríis sa cha dhéanú ríis mar a bheith faireachdainn agus ina doctorin ba chola gáil gan na hinaice díirech mar go ga scríomh ga cnáim gan na doctorin éontas mór is an sin. Ach chanin as dé sin a bhí seachad as dé ga scríbig gynnanig tógal na bheitthe nach roáin donnahin. Agus ha strehin gan harí rehin bhardoch ga ceir a dhéanamh agus canna tú hút me se go dú níl a léh miad ó hána seár. Ba deafrug ánta agus chadélisam sparkle chanin leis na géiltrich mi.